İsa furtunanı yatıştıra, İncil, Matta, sekiz, on sekiz, 23, 27. Soñ İsa etrafında çoq adam toplanğanını körip, şegirtlerine gölniñ qarşı yalısına keçmesini buyurdı. İsa qayıqqa mingende onıñ peşinden şegirtleri de çıqtılar. Apansızdan gölde küçlü furtuna qoptı, yüksek dalğalar qayıqnı toldıra başladılar. İsa ise yuquğa dalğan edi. Şegirtleri onıñ yanına barıp uyattılar ve, Rabbim, bizni qutar, boğulıp ölecekmiz! dep qıçırdılar. İsa ise, Ne içün siz böyle qorqaqsıñız, az imanlılar? dedi olarğa. Soñ yerinden turıp furtuna ve gölni tınçlandırdı. Şu vaqıt er şey bütünley tındı. Adamlar şaşıp qaldılar ve bir-birlerine, Kimdir bu ya? Yel de, göl de oña boysunalar, dediler.